Hello guys, good morning day guys no. So nanapunta diri guys, gikan man tag Davao gapon. So akong ulian diri unta magpaway. So abot man ko diri. Kay busy man ang akong bayaw guys. So ako lang sa tapping siyang kuan rubber no. Bahala na kapoy ta guys at least makatabang ta. So murag na baguhan kog tapping guys. Hinay pag yun kayo ko, di ko pareha sa una nga kusog yung kumutaping guys. So ingani dahil yung trabaho sa bukid guys no. Kayo jud guys. Gisingot na ko guys kay wala ko na anad aning kuan. Kay trabaho na to Davao in town, construction pagabot diri rabiran na. Ingana na guys no. So, mo lang to guys, dagang salamat. Bye bye, God bless. Mana?